Chismosa, baw. Sipot ditoy, sipot dita. Amin agaraw, masiputan da. Siim ditoy, siim dita. Amin abaro abanag, masiim da. Istorya ditoy, istorya dita. Amin na problema iti karuba, maistoryada. Mangperdi ditoy, mangperdi dita. Amin na pakaperdyan tay tao akagkagurada, maibagada. Chot-chot ditoy, chot-chot dita. Amin na babasit abanag, mapadakkel da. Kasta iti biyag iti chismosa. Dagitan dagiti linya da. Awan iti eksakto nga impormasyon a maalam kanya da. Agkurang, agsurok, awan iti pagisuna. Ngam di kita'y daduma at chismosa, isuda payen iti agaramin iti istorya. Katikayat da, isudan ti agbalin a bida-bida. Uray adon iti tao ang mapadakanda, awanan iti pakibibiyang da. Basta masurot dagiti sarita nga gapo ditangiwat da. Nakamay-mayat da nga kaistorya no nakasango da. Tagayam agsipsipot da lang diti sarita amade ang maisawang mo tapno iso iti waras da. Sa ton nakalikot ka, si kantay trinidor da. Kasta iti laban dagiti chismosa. Ngam no dumteng to ti aldawan ang matikluda. Isudan tumot lang ti agapa. Isudan tumot lang ti agpipinabasol. Deta ti may pasigurado keng ka. Awanton iti mga klon digiti sarita. Kin istorya nga kakalas kin waras da panggep keng ka. Kastoy payen iti muto da. Bagina isalakan na. Tano karyaran isuda. Isuda payen tay gumura. Numaminsan isuda payen tay mang-apaking ka. Ngem no agbenas ka, isuda payen iti agbalin a biktima. Awan ti hustisya no ti kaapam ket tay chismusa nga awan iti konsensyana. Ngem di kitay daduma amo damot ti dumawat ti pamakawan sika. Kastoy ti sapatada. Hamin tol ulitenan ti agiwaras ti sarita nga mangperdiging ka. Ngem kabigatan na ituloy danto manen iti istorya. San it kay ka talaga, dito rabaw iti daga, dakay nga napaggalan at chismosa. Nadillaw abalasang, baw. Nagdillaw kan ading ko abalasang, agsarming kaman pailang tapno si kaket malawlawagan. Mingmingam man pailang analaing deta pinaglanglangam. Tanumade, plastarem ta pinagruprupam. Itilaing mon nga guyaw, itipadam abalasang. Lalo no, makitam nga isunak at nalasbang. No sumunga din ni ading ko abalasang, nakakuskusilap manen dagita pinagmatmatam. Sigurado manen, anasakit tariknam. Nagadupay digiti komento nga kakalas nga ibagbagam. Kastoy digiti kong kunam. No nagpakulay iti buok, pok detan ti kunam. No nagshot iti nakiting puta deta payen ti bagam. No nagbado iti naseksi nagpakita tay pusod na agpapabayad payen deta ti kungkunam. Sano adda baro nga gamit na uno baro nga cellphone na adda sugar daddy na dagita di kiti makauma nga isistoryam. Bastos kamat ading ko balasang. Dimpay lang ibaga nga si kaket mapelwan. Apay sino nga tati umalaam. Managbabayin mat ni amam di pay maununi ni enam. No apay kasta iti nagbanagam. Sa bagay, di kita'y karubang iti kanayo nakadkadwam. Uray makasarak kanto ti lalaki nga ulaw, no maduktalan nanto deta kinalaing mong agdilaw, alis tuntulam at umalaw. Ading ko abalasang, agbaliw kan haampay analadaw. Dahito iti tandaanam, iti ugali masuktan, ta pinagruprupam, haan.